Folderitis saab jagada ka märksõnade põhiselt. Nimelt, kui mingi teatud märksõna on pandud külge mõnedele ressurssidele, mõnele failile, mõnele kaustale, siis saab kogu selle märksõna ja kõik, mis selliselt märksõnastatud on, välja jagada siis soovitud kasutajatele. Kõigepealt administraatori tööriistade all metainfo ja märksõnad. Siin saab luua märksõnade nimekirja, mida siis teised kasutajad saavad kasutada, et erinevaid ressursse märksõnastada. Näiteks on mul siin finants, lepingud, töölepingud. Finantsi all aga, kui ma siia peale klõpsan, näen, et on veel omakorda alam märksõna, sest saab luua ka alam märksõnu. Näiteks finantsi all on üks alam märksõna arved. Ja see tuttav jagamise ikoon näete juba siin, et mul on võimalik kõik, mis on siis vastavalt tägitud või märksõnastatud kui arved, välja jagada kasutajagrupile või üksikasutajatele või kombinatsioonile neist. Et kas siis ainult alam märksõna või kui ma lähen sammuke tagasi, siis ka näiteks kogu see finants võin välja jagada. Märksõnastamine siis meeldetuletuseks käib nii, et näiteks valin, et kas või see peakaust, tahan siia lisada metaandmeid, klõpsan muuda ja märksõnad, kui ma siia nüüd hakkan midagi kirjutama finants, siis ta juba pakub mulle seda eelloodud märksõna, ma saan selle salvestada ja nüüd on kogu see finants peakaust märksõnastatud kui finants. Aga ma võin minna ka siia projektid alla ja öelda, et not see received, not see. Lähen muuda vaatesse ja lisan talle märksõna finants. Salvestan ta ära ja nüüd ka see on vastavalt märgistatud. Ja ma võin ju veel valida näiteks siit ühe faili, mis on mingi arve ja öelda, et märksõna arve talle külge panna. Nii, salvestame ära. Ja nüüd kui me läheme tagasi siia metainfo, märksõnad, siis jah, finants on meil olemas, mida me näeme, et selle märksõnaga ressursid on finants, see peakaust ja üks konkreetne fail ning kui me läheme arved alla, siis selliselt on märksõnastatud ainult üks ressurss. Ja nüüd nagu öeldud, ma võin valida välja jagada näiteks kogu selle finants märksõna, no, näiteks raamatupidajate grupile, anda neile muuti õigused ja ongi välja jagatud.